Yoi, kembali lagi di channel YouTube saya, Musafid HDM. Bagaimana kabar kalian semua? Semoga baik-baik saja. Amin. Kali ini saya akan membagikan tutorial, yaitu tutorial WhatsApp. Bagaimana cara mengetik tulisan menggunakan ucapan suara. Nah, cara ini sangat simpel dan kita tidak perlu capek-capek untuk mengetik. Jadi cukup dengan ucapan suara, maka di keyboard tersebut akan tertulis yang kita ucapkan tadi. Oke, sebelum memulai tutorial ini, mohon dukung channel ini dengan mengklik subscribe, like, dan lonceng agar setiap saya upload video kalian pertama kali mengetahui video saya. Oke, langsung saja ke tutorialnya. Yang pertama, kalian buka aplikasi WhatsApp kalian. Oke, setelah itu kalian ketik atau kalian buka kontak yang kalian ingin kirim pesan. Di sini saya akan kirim pesan di grup saya sendiri. Oke, bagaimana caranya? Yang pertama kalian, bagi pengguna HP Vivo, kalian bisa klik caranya dengan mengklik spasi, kalian tahan. Oke. Setelah berubah tampilan seperti ini, lalu kalian ucapkan, maka apa yang kita ucapkan tersebut atau kata-kata yang kita mau kirim di chat di grup ini akan terketik sendiri. Oke, sekian tutorial dari saya. Semoga tutorial ini bermanfaat ke depannya. Share tutorial ini ke teman-teman kalian. See you next time and